Oomama kwelaa cala nabo ndibabulisile. Ndibulisile nolutsha lakowethu egameni elihle leNkosi yam uYesu Kristu. Amen. Mandibulele bawo uAthi ngale ndawo sinika yona. Malibonge igama leNkosi. Andizokushumayela mntakaXinzi. Andizokushumayela bhuti, kodwa ndize apha ndixhelekile ndifana kunye nawe. Yona nto indizise apha bawo bhishophi, ndiye ndathi andinawukogqithwa ziinkomo ezithi xa zithe zafumanwa umswane wenye ziyogquma khona. Malibonge igama leNkosi. Ndenza into eyakenziwa ke yintokazi ethile xa ebona umfo engxwelerhekile endleleni ingamazi. Malibonge igama leNkosi. Ayakhathalela i-identity yakhe eyokokuba ngubani lo, evelaphi. Malibonge igama leNkosi. Because ingxaki esinayo singamaKristu yinto yokokuba sisondela kubani ngoba engubani, enantoni, sisazi nehistory yakhe. Malibonge igama leNkosi. Ndilapha Xinzi uthi sikhula sonke kule vangeli, besiqula sonke iintonga zakwaThixo. Bendithi xa ndisuka esikolweni, besahlala phaa eBhekestad ooPhumlani, ndifike neencwadi phane bethanda kakhulu uba uAthi lo uXinzi into edibene nezibalo. Sifike sivalelane kulaa mkhukhu wabo phaa ecaleni kulesi izibhalo. Malibonge igama leNkosi. Besine-competition yelizwi likaThixo, besingena-competition yezinye zezinto. Malibonge igama leNkosi. Ndiyarhalela uyithetha ke into ethi uGaba lo ebeyindoda eyinkokheli. Malibonge igama leNkosi. Andazi noba izawuvakala ngale nto. Ebeyindoda uGaba eyinkokheli. Uthi lo bawo obeke apha banoyolo. Malibonge igama leNkosi. Abanayo bona ukuze bayizuze. Malibonge igama leNkosi. Ayithethi ngabangenayo, ithi bazawuyizuza. In order ke ukuze ugene inceba, funeka uqale wena kuqala ube nayo. Hallelujah.